croeso i'r vlog Bobby Apples Trick or Treat. Ac bob afal, mae'r rhif wedi ei grafu. A fydd y rhif yn ôl y rhestr yma yn penodi oedd rhaid nhw fita popping candy, sour sweets, dairy milk, yn y pethau neis. Wedyn, symud yn i'r bwrdd afiach, dandelion and burdock. Gwisgo band gwallt pink. Troi i gwyneb yn y cawl. Bita crab stick. Bita cocochs. Na i dynnu'r cocos allan o'r bag pan mae rhaid nhw fita rai. Gwisgo coliwr gwrach. A trwy, na i wneud y colir. Neu, bita'r triple chili roasting hot nuts. Dwi wedi trio un, a mae nhw'n boeth. I ddechrau, y person cyntaf i Bobbing Apples fydd Owain! O, fi'n pogi fi yn y munud. Ti'n beth o tre? Diane! Wow. Come on! Quick! Yeah! Diane, beth ydy dy rhif? Rhif un. Yeah! Rhif un ar y rhestr. Rhaid fi droi fy nghefn, gallai na ddim weld. Rhif un ydy... Popping candy! Yes! Fe dyd Owain fydd fach pecyn cyfan, pryd mae o eisiau. Mabon, dy drodi! Yeah! Bobbing Apples! Be di dy rhif di? Pimp. Rhif 5 ydy... Pa'n gweud roast nuts? Pa'n gweud roast nuts? Ydy dairy milk! Yeah! Yn ni llwyddo i gael 2 o'r 3 beth da yn y 2 tro cyntaf! Diolch. Iawn! Trydydd Bobbing Apple, Owain! Rhif 8. Rhif 8 ar fy rhestr. Ew! Triple chili rocket! Mae gynnon ni ddŵr ar yr ochr. Yeah! Mae'n mynd i sgwrs gan na. Rhif 9 ydy... Cow! Mewn ar y wyr, Mabon! Beth i wneud yn amser dy hun? Oh my gosh. A ti'n goffod sianol am moron? Sut wyt ti'n teimlo? Rhif 10 yw... Dandelion and burdock. Oh, mae'n disgusting. Dyna'r fwriad! Mabon, boilio apple! Right, mewn y ddwyneb, cael fy afal. Diane, pa reis gen ti? Sain. Helen! Yay! So? Hyn, yn amlwg. Yay! Oh! Rhif 3 yw... Cocos! Oh, bang i gywir. Oh, fi'n mynd i wneud cockles. Ti'n gael llaw a There you go. Mae'n rhaid i bita. Mae'n neis. Dydi Owain ddim yn licio cocos.
Mae pethau roll yw sour sweets a Frosted a make-up! Yeah. Tron afon! Wel, hyn yn anoddach efo'r hairband. O, ti'n bod ddel? Please vote yma, please vote yma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Dwi'n cael teimlo bod yn trio neud 21. 21. Okay. Dwi'n darno afon. Harry, ti gen i? Fi ddim yn siŵr. Ydw. Da, na. Ddim. Ydy mae o. O, ie, sorry. Rhif 2 ar y rhestr ydy'r... Crafts! Please, line. Rhaid i nhw fynd ati mewn ar yr un ola. Harry! Fi fel 1.56. Na, fi'n dal pen. Rhif 6. Fi'n dal. Rhif 6 ar y rhestr ydy... Okay. You go, friend. Do you know